Mo krwar zot tou okouran, hein, lindi le 20 zilye, mo ti fer enn kominike de pres, kot mo ti dir klerman, hein, ki ni mwa, ni okenn manm de ma fami inplike dan sa bann demars pou aste bann ekipman mediko de lafirm Pack and Blisters. Depi, finn ena pa mal de bann, enn seri de bann devlopman ki finn konfirme ke se misie Roshi Bhadain ki pe veikil sa bann fos informasion. E kouma mo ti dir dan mo statement, ki mo pou pran bann aksion kont tou bann personn ki pou veikil bann fos informasion lor mwa. Alor, nou la zordi, mo vinn fer enn deklarasion o Central CID kont misie Bhadain, parski mwa mo panse li inakseptab ki kelkenn kapav zet labou lor mwa e lor mo fami san okenn prev kelkonk, e mwa, mo pa pou permet personn atak mo repitasion ou mo integrite, e lor la mo pa pou fer okenn konpromi. Donk azordi, mo donn mo lanket, mo les lapolis fer so travay, e biensir, mo pa konsider dot vwa, hein, o sivil, pou ete kwa, pou pourswiv la sitiasion. Bien. Ale bien. Ale bien. Ale, ale, mersi.